האלט מען דא דף ה' עמוד א', און מען האלט אינמיטן א סוגיא פון צוויי רב חיא'ס. רב חייא האט געזאגט צוויי הלכות. די ערשטע הלכה וואס דאס הייסט רב חייא קמייתא, דאס מיינט אז שבועת מודה במקצת איז נישט נאר ווען איך בין דיך תובע הונדערט דאלער דו ביסט מודה דרייסיג דארפסטו שווערן נאר דרייסיג נישט הונדערט. דאס איז די ערשטע הלכה אז דאס איז די דין אין די תורה, זאגט רבי חייא נישט נאר ווען דו ביסט מודה, אפילו לאמיר זאגן דו זאגסט ביסט גארנישט שולדיג, און עדים קומען זאגן דו ביסט שולדיג דרייסיג דארפסטו אויך שווערן א שבועת מודה במקצת. דאס איז הלכה number one, דאס הייסט רבי חייא קמייתא, די ערשטע רבי חייא. נאכדעם איז דא רבי חייא בתרייתא, די צווייטע הלכה פון רבי חייא איז אז הילך איז חייב, אז ס'איז דא, הילך מיינט אזוי, איך בין דיך תובע הונדערט דאלער, דו זאגסט דרייסיג דאלער, דאס איז אויף נאדיר. נעמען. דעמאלטס זאגט רב ששת, רב ששת פארשטייט זיך סאך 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 נאך רב חייא, אבער ער איז די אנדערע דעה דא, רב ששת זאגט אז אין אזא case איז איז מען פטור, פארוואס בין איך פטור? ווייל איך בין נישט קיין מודה במקצת, די רגע וואס איך לייג אראפ די דרייסיג אויפן טיש, האב איך אראפגענומען די דרייסיג פון דיין original תביעה בכלל, ממילא ביסטו מיך נאר נאר תובע זיבעציג און איך בין לייקן זיבעציג, נו, א כופר הכל איז נישטא קיין שבועת התורה. זאגט רבי חייא ניין, הילך איז חייב. so אונז גיימיר יעצט זעהן נאך אביסל אויף רבי חייא בתרייתא, דהיינו די דין פון הילך, און נאכדעם גיימיר צוריק גיין צו רבי חייא קמייתא. איין second, לויט רב ששת יא. איז א סתירה מיט די משנה, איז א חולק אויף די משנה, right? פארוואס? ניין. רב ששת האט געזאגט. די משנה זאגט. גערעכט, די משנה זעהט אויס אביסל ווי הילך, אבער רבי חייא האט גע, רב ששת האט מוכיח געווען, און די גמרא האט געזאגט רבי חייא גייט מוזן מודה זיין צו אים, אז די שבועה אין די משנה איז נישט קיין שבועה פון הילך, ווייל ס'איז א שבועה דרבנן, ס'האט נישט קיין שייכות. תא שמע דתני רמי בר חמא, ארבעה שומרים צריכים כפירה במקצת והודאה במקצת דף ה' עמוד א', relatively אויבן, אז ארבעה שומרים, אונז ווייסן מיר אזוי, ס'איז דא א שבועת התורה פון א שבועת מודה במקצת. ווען איז א שבועת מודה במקצת? ביי הלוואה. וואס איז א שבועת השומרים? שבועת השומרים מיינט לכאורה, פאר רמי בר חמא, איך האב דיך געגעבן מיין לעפטאפ, ס'קאסט פופצן הונדערט דאלער, טייערע לעפטאפ, איך האב דיך געגעבן צו היטן מיין לעפטאפ, ווי איז עס? סאו דו זאגסט ס'איז גע'גנב'עט געווארן. שווער. דאס איז נארמאל וואס אונז ווייסן מיר שבועת התורה. רמי בר חמא זאגט נישט נאר דאס איז שבועת התורה, ס'דארף אויכעט זיין א aspect פון מודה במקצת, נישטא קיין שבועת השומרים אן שבועת מודה במקצת. יעדע שבועת השומרים איז אויכעט א שבועת מודה במקצת. איז פאר דעם גייט די גמרא אוועק שטעלן אז ס'דארף זיין זייער קאמפלעצירט ווייל די רגע דו add סט א aspect פון א מודה במקצת דעמאלטס דארף זיין א כפירה במקצת מיט הודאה במקצת, basically וואס די גמרא boil down איז דא דריי קיען, לאמיר עס אוועק שטעלן, לויט רמי בר חמא, meaning אויב שבועת אויב שבועת השומרים דארף נישט זיין קיין מודה במקצת איז דא איין קי, ווי מיין קי? ס'איז גע'גנב'עט געווארן, שווער. פיין, דאס איז סטענדערט שבועת השומרים. לויט רמי בר חמא איז די מעשה דארף זיך אנהייבן אז עס איז געווען דריי קיען, און ער זאגט ווי ווי איז דיין קי? זאגט ער אזוי, again, אונז דארפן דא דריי זאכן, מען דארף א טענה וואס גייט וואס איך וויל זיך פטר'ן פון, איך דארף האבן א כפירה מיט א הודאה, זאגט ער אזוי, איין קי בין איך מודה ס'איז דא, נעם עס. קי number one. יא דאס איז די הודאה במקצת. כפירה במקצת מיינט די אנדערע קי, ווייסט דער רעדט, לאדם. און די דריטע קי איז א קי וואס איך האב זיך, דו טענה'סט אז איך האב עס פארלוירן בפשיעה, איך זאג איך האב עס פארלוירן באונס, איך שווער ס'איז געווען א אונס. so מ'דארף דא האבן, אויב איך גיי דא צוזאמשטעלן א שבועת השומרים צוזאמען מיט א שבועת מודה במקצת גיי איך דארפן דא involve ן אפאר נייע parties. על כל פנים, לאמיר focus ן אויף די קי וואס איך בין מודה. איך בין דאך דא מודה אז ס'איז דא א קי, די קי איז א, איך בין א שומר, right? so איך זאג ס'איז דיינס בכל מקום שהיא, so ס'איז דא דא א קי וואס איך בין מודה אז ס'באלאנגט פאר דיך, עס איז אין מיין הויז, איז דאס אין לך הילך גדול מזה. קומט אויס אז לויט רמי בר חמא יעדע שבועת השומרים האט אין זיך א הילך, ווייל ער זאגט דאך אז איין קי, די קי פון די הודאה, נאדיר נאדיר די קי, איז אויב איך זאג נאדיר די קי און די קי ברשותך, קומט דאך אויס אז חלק פון די תביעה איז שוין ביי דיך, ממילא איז הייליג די גאנצע מעשה. לאמיר זעהן תא שמע תני רמי בר חמא ארבעה שומרים צריכים כפירה במקצת והודאה במקצת. שומר חינם, שואל, נושא שכר והשוכר. די אלע פיר איז דא א טענה וואס זיי קענען זיך פטר'ן מיט. איינער קען זאגן די שומר חינם קען זאגן עס איז געווען א גניבה, שומר שכר קען זאגן, מיט א שוכר קען זאגן עס איז געווען א אונס, און א שואל קען זאגן עס איז געווען מתה מחמת מלאכה. יעדער איינער האט א טענה וואס אויב ער זאגט די טענה פטר'ט ער זיך. איז אונז האלט מיר נאר אז דאס איז גענוג, דאס איז אליין שבועת השומרים. רמי בר חמא זאגט אז צו די טענות וואס אונז האבן יעצט געזאגט נגנבה ונאנסה אדער מתה מחמת מלאכה דארף מען צולייגן א כפירה במקצת מיט הודאה במקצת. זאגט ער היכי דמי, לאו דמי ליה הילך. און פארוואס? ווייל אויף די הודאה איז אייביג הילך, זאגט די גמרא לא, דאמר ליה ג' פרות מסרתי לך. ומתו כולהו בפשיעה. דער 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 חכם דער תובע זאגט איך האב דיך געגעבן דריי קיען זענען אלע געשטארבן בפשיעה, דו ביסט געווען negligent זענען אלע געשטארבן בפשיעה. ואמר ליה ענטפערט ער אים צוריק אזוי, חדא לאדם, ערשטנס איז דא קיינמאל נישט געווען קיין דריי קיען, ס'איז געווען צוויי קיען. חדא, מתו באונס, דו זאגסט ס'איז געשטארבן בפשיעה, איך זאג ס'איז געשטארבן באונס. וחדא, טאקע מתו בפשיעה, דבעינא שלומי לך. איז אזוי, און די דריטע, נישט ער זאגט נאדיר, ער זאגט טאקע ביסט גערעכט, ס'איז געשטארבן בפשיעה, און איך דארף דיך צאלן. so די קי איז שוין נישט דא בחיים, און ממילא נישטא קיין הילך, לאו הילך היא. איז מיט דעם ענדיגט מען די סוגיא פון הילך פאר דערווייל. תא שמע דתנא רבי אבוה דרבי אפוטריקא, די טאטע פון רבי אפוטריקא איז האט געפרע האט געזאגט אזוי לדרבי חייא קמייתא, דאס איז א קשיא אויף רבי חייא קמייתא, אונז גייען מיר צוריק צו די ערשטע הלכה פון רבי חייא אז ס'איז דא אז איינער וואס לייקנט אינגאנצן און עדים זאגן מקצת אז דא שבועת מודה במקצת, זאגט ער אזוי. מנה לי בידך, ביסט מיך שולדיג הונדערט, והלא אומר אין לך דברי כלום, גארנישט, והא עדים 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 שיש בידו חמישים, דאס איז ממש די case פון רבי חייא קמייתא, יכול ישבע לשאר, וואלסטו געמיינט אז מען שווערט, תלמוד לומר כל העד שיאמר כי הוא זה, אז הודאת פיו אויף וואס די מענטשן זאגן כי הוא זה אתה מחייב, ווי אתה מחייב על הודאת עדים? ממש א ברייתא חזיתית קעגן רבי חייא קמייתא. רבי חייא קמייתא זאגט אז אויב איינער זאגט לידע איינער זאגט גארנישט און עדים עדים מות בחמישים אז מען שווערט, קומט רבי אבוה דרבי אפוטריקא מיט א ברייתא און ער זאגט אז וואלסטו וואלט ווען געמיינען אז מען שווערט, תלמוד לומר שיאמר כי זה אז אויב די מענטשן זאגן כי זה, אבער אויב עדים וועלן זאגן כי זה איז נישט. איז ממש האט א ברייתא מיט א פסוק קעגן רבי חייא קמייתא. זאגט די גמרא, וועם איך ווען עס פאר אז ס'ניתן קרבן צו ליידן רבי חייא, רבי חייא תנא ופליג. רבי חייא איז א תנא, יעצט רבי חייא איז נישט עכט א תנא. די גמרא איז נישט משוגע, די גמרא וואלט נישט געפרעגט ווען ער איז א תנא. נאר רבי חייא איז א תלמיד פון רבי, דאס מיינט ער איז פון די ער די cut off generation אזוי ווי רב, רב איז אויך תנא ופליג, פארוואס איז רב תנא ופליג? ווייל רב איז בעצם רב איז די גרעסטע אמורא, יא רב הייסט דאך רב, רב איז די רבי פון אלע רביס, פון אלע אמוראים אין בבל, יא רבינו הקדוש וואס האט געשריבן משניות געהאט א bunch תלמידים, יעצט זיין ערשטע generation פון תלמידים זיי זענען די big leagues, יא רב, שמואל, רבי יוחנן, רבי חייא, רבי אושעיא, זיי זענען תלמידים פון פון רבי. און ממילא זיי זענען technically די cut off generation און they could go either way, יעצט דאס זענען באמת אמוראים ווייל זיי ווערן שוין נישט דערמאנט אין משניות, זיי זענען די תלמידים פון רבי, אבער מען קען נישט פרעגן אויף אים פון א ברייתא, ווייל ער קען זיך דינגען מיט די ברייתא, וואס דער ער קען זיך דינגען מיט די ברייתא, גראדע רבי חייא האט אויך שטארקע theory אויף די ברייתא, ווייל רבי חייא רבי אושעיא זיי האבן מסדר געווען די ברייתא, זיי האבן basically געשריבן די ברייתות, ס'איז נישט זייער תורה פארשטייט זיך, ס'איז פון פריערדיגע דורות, אבער היות ער איז די cut off generation איז אים קען מען נישט פרעגן קיין קשיא פון א ברייתא, ער דינגט זיך, worst case דינגט ער זיך. זאגט די גמרא, רבי חייא תנא ופליג, וקרא קאמר, זאגט ער פיין דינגסט דיך מיט די ברייתא קענסט זיך נישט דינגען מיט די חומש, אבער ער זאגט דאך אשר יאמר כי הוא זה, אז די מענטש וועט זאגן כי הוא זה, נישט די עדים. זאגט די גמרא ניין, ער האט אנדערע זאכן צו טון, ההוא למודה במקצת הטענה. ער זאגט אז דער פסוק פון אשר יאמר כי הוא זה רעדט פון מודה במקצת, און ממילא דער פסוק קומט אונז זאגן בכלל די חיוב פון מודה במקצת איז נישט איבעריג, ס'קומט מיך נישט דא זאגן א דין אז נאר דער מענטש נישט אנדערע. ואבוה דרבי אפוטריקא אמר לך, כתיב הוא וכתיב זה, ס'שטייט הוא מיט זה, אשר יאמר כי הוא זה, ס'איז צוויי מיעוטים, הוא מיינט נאר דאס, זה מיינט אויך נאר דאס, איז הוא מיינט מודה במקצת הטענה, וואס מיינט זה? איז זה העט איך זאגן אז עס וועט זיין פארקערט, הוא העט דיך זאגן אז ער דארף זאגן מסתם אז און נישט עדים, און זה העט זיין מודה במקצת הטענה, חד למודה במקצת הטענה וחד להודאת עדים, דפטור. ואידך, יא, רבי חייא, וואס וועט רבי חייא טון, מען דארף דאך דא צוויי פסוקים, מען האט דאך דא צוויי פסוקים, חד למודה במקצת הטענה וחד למודה במין הטענה, אז ס'איז דא א דין אז טענו חיטים והודה לו בשעורים איז פטור. משבועה. דאס מיינט אז אפילו technically monetarily האסטו מודה געווען אויף ווייניגער געלט. למשל ער זאגט, ס'מוז נישט זיין ווייניגער געלט, יא ס'איז לכאורה יא ווייניגער געלט, ער זאגט א פונט חיטים און ער איז מודה א פונט שעורים, איז א פונט שעורים איז ווערט ווייניגער ווי א פונט חיטים. אבער דאס הייסט נישט קיין מודה במקצת, ווייל מודה במקצת דארף זיין אין דיין טענה וואס דו זאגסט מיך, זאג איך דיך האלב, נישט אז א צווייטע זאך, און יענע צווייטע זאך איז פונקט ווערט ווייניגער געלט. איז דאס איז דאס לערנט ער ארויס פון מודה, איך האב צוויי פסוקים, איז די ערשטע זאגט מיך מודה במקצת, די צווייטע זאגט מיך מודה במין הטענה, וואס האט ר' אבוה דרבי אפוטריקא געטון מודה במין הטענה, האלט מודה במין הטענה איז חייב שבועה אזוי ווי רבי גמליאל, ואידך מודה במין הטענה לית ליה האלט נישט אז ס'איז פטור, וסבר לה כרבי גמליאל, דתנן, ס'שטייט אין א משנה, טענו חיטים והודה לו בשעורים פטור, ורבי גמליאל מחייב. פיין. איז דאס איז די בנוגע די ברייתא פון אבוה דרבי אפוטריקא וואס דינגט זיך מיט רבי חייא האמיר יעצט א מחלוקת. רבי חייא זאגט אז א כופר הכל וואס עדים זענען מעיד אז עס איז חייב חמישים איז חייב איז לויט רבי חייא איז חייב בשבועת מודה במקצת, לויט אבוה דרבי אפוטריקא איז ער פטור בשבועת מודה במקצת. ההיא רעיא דהוה ליה ההיא רעיא דהוה מסרי ליה כל יומא חיותא בסהדי, ס'איז געווען א רועה, א פאסטוך, וואס מען פלעגט אים געבן בהמות, איז יעדן טאג פלעגט מען אים געבן בהמות מיט עדים, מען האט דארט געשטעלט עדים, זעט זיך אויס מענטשן וואס האבן נישט געגעבן זייערע בהמות, ווייל דעמאלטס וואלט עס געווען א נגיעה בדבר, איז די function איז דא געווען אז מען האט געברענגט אנדערע עדים, וואס זיי האבן יעדן טאג געזען ווי מען געבט בהמות, וויפיל בהמות יעדער האט, זיי האבן עס אראפגעשריבן, אזוי זאל ער נישט קענען נעלם ווערן מיט בהמות. זעט זיך אויס מ'האט אים נישט אינגאנצן גע trust, מ'האט אים גע trust גענוג, אבער מ'האט נישט גע trust גענוג צו געבן אן עדים. איז די הלכה איז אז א מוסר לחבירו בעדים צריך לפרעו בעדים. אויב איך געב דיך מיט עדים דארפסטו מיך עס צוריק געבן מיט עדים. אזוי איז די הסכם. און ממילא ער קען דא נישט נעלם ווערן מיט בהמות, ער קען נישט זאגן איך האב דיך צוריק געגעבן, ער קען זיי דערווייל. איז יעדע זאך האט א חשבון. פיין, איין טאג זענען די עדים געשלאפן. געוואלדיג! און וואס איז געשען? ס'איז געשען וואס יעדער האט געוואוסט גייט געשען. מ'קומט אים בעטן די בהמות, זאגט ער איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, להדם, די בהמות, איך האב דיך קיינמאל נישט געטראפן ביז היינט. איז פיין, זענען געקומען עדים, און עדים זענען געקומען, זיי האבן מעיד געווען אז זיי האבן געזען דעם מענטש עסן צוויי פון יענעמ'ס בהמות. איז יעצט ממש רבי חייא, וואס איז דא געשען? ער זאגט, די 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 בעל הבהמה זאגט, איך האב דיך געגעבן צוואנציג בהמות. יענער ענטפערט צוריק zero. קומען עדים זאגן איך האב דיך געגעבן עסן צוויי. פיין, איז ההוא רעיא דהוה מסרי ליה כל יומא חיותא בסהדי יומא חד מסרי ליה בלא סהדי, לסוף אמר להו להדם, ס'איז קיינמאל גארנישט געשען, אתו סהדי אתו לבי דאכל תרתי מינייהו, זענען עדים געקומען זיי האבן געזאגט מ'האט געזען ווי דו עסט צוויי פון זיי, אמר רבי זירא, אם איתא לדרבי חייא קמייתא, אויב די דין פון רבי חייא קמייתא איז אמת, אז וואס? אז א כופר הכל וואס עדים זענען מעיד מקצת שווערט, איז משתבע אשארא. איז אויב אזוי דער רועה דארף שווערן אויף האלב. אמר ליה אביי, אם איתא משתבע, והא גזלן הוא. זאגט ער, רבונו דעלמא כולא רבי חייא רעדט פון הלוואה. הלוואה ווייסן אונזער אלטע יסוד, הלוואה איז דא א טענה אז נישט יעדער וואס לייקנט הלוואה איז א ליגענער. הלוואה קען זיין איינער וואס זאגט אמת. נישט יעדער מודה במקצת איז א ליגענער, ער איז משתמט השתמותה. דאס מיינט אז די סיבה וואס ער לייקנט דיך אכציג פערסענט איז ווייל ער האט נישט די געלט. און ער גייט מארגן שאפן די געלט. ווען איז דאס נוגע צו זאגן ביי הלוואה ביי געלט וואס דו ביסט פטור געווארן פון די געלט, דארפסט ברענגען נייע געלטער, נו, איז אין אזא case קענען אונז פארענטפערן דיין ליגנט און זאגן, באמת זאגסטו אייביג די אמת, נאר די סיבה וואס דו האסט דא געלייקנט אכציג פערסענט איז ווייל דו זוכסט צו שאפן געלט, א הלוואה, איך ווייס נישט וואס, אבער בהמות, וואס איך פארשטיי וואס איז די excuse? דו האסט קיין excuse, די בהמות זענען נישט געמאכט פאר דיך צו עסן, צו touch ן, צו גארנישט, און ווי איז נעלם געווארן די אכציג בהמות וואס איך האב דיר געגעבן? איז אין אנדערע ווערטער, דער מענטש איז א ליגענער. און ממילא ווי קענסטו נעמען א שבועה פון אים? דער רועה האט געזאגט zero, עס קומען עדים זאגן צוויי איז געווען דארט, איז אויב אזוי ווי קענסטו אים גלייבן אויף די אנדערע אכציג פערסענט? איז דאך ממש א ליגענער. ער איז א גנב. ער איז א גזלן. ממילא היות ער איז א גזלן ווי קענסטו אננעמען זיין שבועה? ער איז דאך א גזלן. meaning פארוואס איז ער א גזלן? ווייל ער האט געזאגט zero און אונז האבן established צוויי. ס'איז דא נישט דא קיין תירוץ פון השתמותה ווייל וואס איז מיר השתמותה? ביסט א שלח יד קענסט touch ן יענעמ'ס פקדון. און ממילא איז דא וועט רבי חייא קיין מיינסט נישט האלטן ס'איז דא א שבועה. און וואס זאגסטו אים איז רבי חייא ער דארף די רועה שווערן. קען זיין די רועה דארף שווערן ער קען נישט שווערן. זאגט ער, זאגט ער, אין הכי נמי, דאס האב איך געמיינט. ער דארף שווערן און ער קען נישט, און ממילא, וואס איז די הלכה אייביג ווען איינער דארף שווערן און ער קען נישט? גלייב אים שוין נישט אויפן שבועה אויך נישט. איז א גנב, נישטא קיין שבועה דא. א גנב איז נישט נאמן בשבועה. איז היות ער קען נישט שווערן, איז מאכט מען פארקערט. זאגט מען אז דער מפקיד, די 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 owner פון די בהמות, ער שווערט איך האב דיך געגעבן אכציג בהמות, און ער נעמט. אזוי איז אייביג די הלכה שכנגדו א חשוד, איינער וואס אונז זעמיר חושד איז א ליגענער, איז כנגדו נשבע ונוטל. די קעגן אים, דאס מיינט דו ביסט דער רועה דער ליגענער דער גנב, און איך האב דיך געגעבן אכציג בהמות, איז אין א נארמאלע case אויב ס'וואלט געווען א הלוואה וואלסטו געשוואוירן ווייל דעמאלטס ביסטו נישט קיין ליגענער ווייל נישט אמיתה, אבער אין א case פון א פקדון דארף איך שווערן און איך נעם. פיין, דאס זאגט ער. אמר ליה אביי אם איתא משתבע והא גזלן הוא. אמר ליה שכנגדו קאמינא, איך האב געמיינט דער כנגדו שווערט. זאגט ער, נו, און וואס מאכסטו א גאנצע שטיקל תורה לויט רבי חייא, אפילו אן רבי חייא, ס'איז דא א דין דרבנן, א זייער א שפעטערדיגע דין וואס הייסט א שבועת הסת, דאס מיינט אז א כופר הכל מדינא, סיי מן התורה סיי מדרבנן אפילו מדינא דמשנה, א כופר הכל שווערט נישט. אבער שפעט אין תקופת האמוראים, תקופה פון רבי נחמן, האט מען מתקן געווען א שבועת מודה במקצת, א שבועת הסת. שבועת הסת מיינט אז אפילו איינער וואס איז א כופר הכל. ער שווערט גארנישט, ער ער איים sorry ער לייקנט שטיין און ביין, אפילו הכי ער שווערט יא. זאגט די גמרא, וואס זאגסטו דו רב זירא, so ס'איז אביסל פאר רב נחמן, רב זירא איז דאס, איז די רב זירא וואס דו זאגסט אז לויט רב חייא שווערט ער, זאגט ער, השתא נמי דלית לרב חייא אפילו נישט לויט רב חייא ניחייב מיט רב נחמן, דתנן, שטייט אין די משנה, מנה לי בידך אין לך בידי, ער לייקנט, כופר הכל פטור, ואמר רב נחמן אז משביעין אותו שבועת הסת, אז ס'דא א נייע שבועה וואס הייסט די שבועת הסת, וואס די שבועה זאגט אז אפילו א כופר הכל שווערט יא, און ממילא דא אפילו איך דינג זיך מיט רב חייא, און איך וועל האלטן אז ס'נישט דא קיין שבועת התורה, אבער שבועה מדרבנן איז יא דא, און ממילא זאל דער רואה, נישט דער רואה, זאל דער כנגדו שווערן אפילו אן רב חייא. פארוואס זאגסטו אז נאר לויט רב חייא שווערט ער אפילו אן רב חייא דארף ער שווערן? מובן? שלומי? יא? קלאר? ביסט מיד? איז זאגט די גמרא, דרב נחמן תקנתא, ותקנתא תקנתא לא עבדינן. meaning גאנץ שבועת הסת איז א תקנה. בעצם וואס קומט איז אז ווען איינער קען נישט שווערן, איז איז דא אזוי, איז דא צוויי איז דא צוויי תקנות דא, איין תקנה איז א תקנה שבועת הסת, דאס מיינט א כופר הכל בעצם שווערט נישט, רבי נחמן מתקן אדער די בית דין דעמאלטס אין יענע תקופה אדער א דור פריער האט מתקן געווען אז א כופר הכל שווערט יא, דאס איז א תקנה. יעצט גאנץ חשוד שכנגדו נשבע ונוטל איז אויכעט א תקנה, בעצם א מודה במקצת וואס די גנב איז א מודה במקצת, too bad נישט דא וואס צו טון ער קען נישט שווערן, די גאנצע זאך אז איך קען אים אז אז איך זאל שווערן איז אויך א תקנה, איז ווען ס'איז דא דא א שבועה מן התורה פון רבי חייא, על איך מאכן א תקנה אז כנגדו נשבע ונוטל, אבער אויב דא אויב מ'האלט נישט ווי רבי חייא און די גאנצע שבועה דא איז א שבועה פון א תקנה וואס שבועת הסת, מ'מאכט נישט קיין שבועה א תקנה לתקנה, איז אויב ווען ס'איז דא ווען ס'ארבעט ארבעט עס, ווען ס'ארבעט נישט אונז גיימיר נישט מאכן קיין תקנות, און ממילא ווען ווען אם איתא לדרבי חייא קמייתא, אויב רבי חייא קמייתא איז גערעכט אז ביי כופר הכל איז דא שבועת מודה במקצת, על איך זאגן ביי א גזלן איז כנגדו נשבע ונוטל, אבער אויב ליתא לדרבי חייא קמייתא, ווייל און ממילא איז א סטענדערט כופר הכל און מ'קען אים נאר משביע זיין א שבועת הסת, איז א שבועת הסת גייט מען נישט מאכן כנגדו נשבע ונוטל. זאגט די גמרא וואס דארפסטו זאגן אז ער איז א גנב דא אלץ וועגן מ'האט עסטעבלישט מיט עדים ער איז א גנב, ער איז א גנב אפילו אן דעם, יעדע רועה צאן האט מען געשמועסט האט מען שוין געזען אין בבא קמא אז יעדע רועה צאן איז א גנב, און ממילא תיפוק ליה דהוה ליה רועה, ואמר רבי יהודה סתם רועה פסול, סתם א רועה איז פסול, איז פסול לשבועה, איז איז א גנב, היות ער איז א גנב פארוואס איז ער א גנב ווייל ער פאשט אין פרעמדע פאשט אין פרעמדע פעלדער, אזוי ווי די מעשה פון אברהם אבינו מיט לוט מיט דעם אויסלעזער, basically א רועה involved אז די פאשעסט בהמות, פאשט בהמות גייט אריין אין יענעמס פעלד, איז גייסטו נישט קוקן ווייל מחיה, יא, זאל ער, ער ווערט פול, און הכל ריווח, און ממילא א רועה איז חשוד. איז אויב אזוי דער מענטש אפילו פאר ער האט געגעסן יענעמס בהמות איז ער שוין געווען חשוד. איז אויב אזוי תיפוק ליה דהוה ליה רועה, ואמר רבי יהודה סתם רועה פסול, די גמרא לא קשיא הא דידיה הא דעלמא. אז ווען איז א רועה חשוד? ביי זיין אייגענע בהמות, ביי יענעמס בהמות זאג איך אין אדם חוטא ולא לו, א מענטש איז נישט מרוויח אויף יענעמס חשבון, meaning, נישט דאס איז די ווארט, פארקערט, א מענטש איז יא מרוויח אויף יענעמס חשבון, אבער איך גיי נישט זינדיגן אז דו זאלסט מרוויח זיין, איך וועל זינדיגן אפשר איך זאל מרוויח זיין, אבער איך גיי נישט זינדיגן אז דו זאלסט מרוויח זיין, און וועגן דעם אויב איך בין א רועה צאן, גיי איך נעמען די בהמות צו א פלאץ וואו עס איז נישט דא קיין חשד אז זיי גייען גנב'נען, ווייל פארוואס זאל איך ברענען גיהנום אז דיין בהמה זאל ווערן גראב? ס'איז נישט, ס'איז בכלל נישט, זאגט די גמרא איך האב א ראיה, פארוואס? דאי לא תימא הכי אנן חיותא לרועה היכי מסרינן והכתיב לפני עור לא תתן מכשול, אויב יעדע מאל א רועה, אויב יעדע רועה איז automatically גניבה איז ווי מעגסטו געבן דיין בהמה פאר א רועה ער גייט דאך פאשן אין פרעמדע פעלדער, און לפני עור לא תתן מכשול, אלא מאי, חזקה, אין אדם חוטא ולא לו, היות אין אדם חוטא א מענטש זינדיגט נישט ולא לו און ער גייט נישט דא מאכן ריווח, איז וועגן דעם דער רועה ווען ער פאשעט מיינע בהמות, יא ווען איך געב מיין רועה דארף איך נישט טראכטן אז ער גייט דא טון א גניבה, ווייל ער גייט נישט דא גיין אין גיהנום פאר מיינע עבירות. סאו יעדע מענטש basically איז א רועה פאר זיך. פארוואס? ווען איז דער רועה א גזלן? ווען ער פאשעט ווען ווען איז פאר זיך. ווען איז פאר זיך? וואס מיינט עס פאר זיך? איינער וואס פאשעט זיין אייגענע בהמות. אה סאו די יחיד. פארוואס? דו ביסט אנדערש ווי די רועה, וואס איז די רועה? ווייל איך פאשע נישט מיינע אייגענע בהמות. רוב מענטשן האבן א דזשאב. רוב מענטשן האבן א דזשאב. און ממילא רוב מענטשן געבן זייערע זייערע קינדער פאר א babysitter. נו, א babysitter איז נישט קיין חשד. ווען דו גייסט. נאר ווען ס'איז אויף איר אייגענע. א רועה ווען פאסט ווען פאסט א רועה האט אפילו נישט קיין בהמות נארמאל. וואס איז רועה? א פאסטעך ער פארפאשעט יענעמס בהמות. נו בסדר איז ער כשר. איז עס הכל. ווען האט א רועה זיין אייגענע וואס מיינט א רועה זיין אייגענע בהמה? ס'מיינט יעדער מענטש וואס פאשעט זיין אייגענע בהמה. רוב מענטשן פאשען אבער נישט זייער אייגענע בהמות. ניין, רועה, רועה איז א דזשאב. רועה איז נישט, א מענטש, א מענטש, א מענטש איז נישט א רועה אויב ער own ט בהמות אין זיין backyard. א מענטש איז א רועה אויב דאס איז זיין job description. דאס איז א, ס'איז א גאנצע דזשאב א רועה. right, נארמאל א רועה האט נארמאל א רועה. צו האט אויך זיינע אייגענע בהמות. וועלכע dog walker האט א אייגענע הונט? זיין דזשאב איז צו נעמען יענעמס הונט. איז געוואלדיג, נו וואס באדערט דיך? so ווען זאג איך אז אז ער איז א גזלן ווען ס'איז זיין אייגענע הונט? וואס מיינט עס? מיינט יעדער בעל הבית מיט זיין אייגענע הונט? ניין. ניין. יעדער בעל הבית מיט זיין אייגענע הונט. ערשטנס, אונז האבן געזען די גמרא בבא קמא איז נישט פשוט. מען own ט א בהמה דארף מען טאר מען אים נישט נעמען צו פאשן נאר אין די וועלדער, און דארט איז געווען די מעשה ליסטים מזויין בתוך ביתו ביי יענע חסיד דארט. אבער על כל פנים, ס'איז נישט אמת, פון own ען א בהמה ווער איך נישט קיין, ווער איך נישט קיין פסול עדות. פיין. זה ישוב שאין לבו, געענדיגט, געענדיגט רבי חייא קמייתא, רבי חייא בתרייתא, קען עס לייגן, קען מען דארף עס חזר'ן, אבער פאר now זענען מיר ווייטער געגאנגען. איז יעצט איז געשטאנען אין די משנה אזוי, שנים אוחזין בטלית. זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, וואס איז די הלכה? יחלוקו, אבער פאר יחלוקו דארף מען א שבועה, וואס איז די שבועה? זה ישבע שאין לי בה פחות מחצי וזה ישבע שאין לי בה פחות מחצי, ווען מ'האט געלערנט אין די משנה האט יעדער איינער שוין געפילט מורא'דיג uncomfortable מיט די שבועה, וואס הייסט זה ישבע שאין לי בה פחות מחצי? זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי, שווער כולה שלי, וואס איז די גאנצע מעשה? נאך מער, ווען דו שווערסט אז אין לי בה פחות מחצי, רש"י רעדט אויס, ווען דו שווער, יעדע יעדע מאל מען וויל א שבועה פון א מענטש, וואס וויל מען? איך בין דא אינטערעסירט צו הערן וואס דו own סט נישט, דו own סט אויך נישט די עמפייער סטעיט בילדינג, וואס איז נוגע וואס דו own סט נישט? די שאלה איז וואס דו own סט יא, אונז וויל מען דא וויסן ווען דו טענה'סט אז דו שווערסט, זאלסטו שווערן שבועה שחציה שלי, לאמיר זאגן מען קען נאר שווערן איינס איבער שיעור האלב, איך שווער שבועה שחציה שלי. נאך מער איז דא א פראבלעם, ווען דו שווערסט שאין לי בה פחות מחציה, טראכט אריין די ווערטער וואס דאס מיינט. עס קומען צוויי מענטשן אין בית דין, איינער שווערט, איך שווער ווייניגער ווי האלב איז נישט מיינס. נו, איז וויפיל איז יא דיינס? איז דא די צוויי options, אדער fifty percent, אדער zero. zero איז אויך ווייניגער ווי האלב. meaning, דרייסיג טאקע נישט, ביסט גערעכט. שבועה שאין לי בה פחות מחציה, איך האב נישט אין די טלית ווייניגער ווי פופציג. יא, אבער zero איז אויכעט נישט ווייניגער ווי פופציג. so technically ס'קען זיין דער מענטש האט גארנישט דא. ס'קען ס'דא דא צוויי options, אדער האט דער מענטש פופציג און מער, אדער האט ער דא zero. און ממילא איז דאך דא ממש א ליצנות. ס'קען דאך דא זיין אז א מענטש גייט אריינקומען דא וואס own ט גארנישט און ער וועט שווערן guilt free א ריכטיגע שבועה, איך שווער אז איך האב נישט אין דעם ווייניגער ווי האלב. דאס איז ממש א געפערליכע זאך. זאגט די גמרא, על דאית ליה משתבע על דלית ליה משתבע. וואס זאל מען דא? מ'גייט דא שווערן אויף וואס ער האט יא דא אין די טלית אדער וואס ער האט נישט. אמר רב הונא, דאמר שבועה שיש לי בה, איך שווער אז איך האב אין דעם, א, ואין לי בה פחות מחציה. יעצט מוז זיין ער own ט מינימום פופציג פראצענט. זאגט די גמרא, ונימא שבועה שכולה שלי, זאל ער שווערן כולה שלי אזוי ווי ער טענה'ט. זאגט די גמרא, ומי יהבינן ליה כולה? מען געט דאך אים נישט די גאנצע, און ממילא עס איז נישט גוט אז א מענטש שווערט און און ער שווערט דא די גאנצע, בית דין וועט אויסזען אביסל שלעכט, ווייל מען האט דא מחייב געווען א מענטש א שבועה אז די גאנצע זאך איז זיינס, נאכדעם עס קומט צו די פסק געבט מען אים האלב, איך האב דאך געשוואוירן די גאנצע איז מיינס, און ממילא לכתחילה קען ער נאר שווערן אז האלב איז זיינס. זאגט די גמרא, ונימא שבועה שחציה שלי, איז אויב אזוי זאג א positive שבועה אז חציה שלי, זאגט די גמרא ניין, קא מרע ליה לדיבוריה, ס'איז נישט fair פאר דעם מענטש, דער מענטש קומט אריין אין בית דין און ער זאגט די גאנצע מיינס, און נאכדעם שווערט ער האלבע מיינס, יעדער וואס שטייט דארט זעט און קוקט אים אן ווי א ליגענער, האסט געטענה'ט אז די גאנצע און דו שווערסט נאר אויף האלב, ס'איז נישט fair. איז. זאגט די גמרא, דאמר כולה שלי, ער זאגט מרע ליה לדיבוריה כולה שלי, ער האט דאך געזאגט אז כולה שלי, און לדבריכם שבועה שיש לי בה, ואין לי בה פחות מחציה, איז דאס איז די נייע שבועה. אונזער שבועה למעשה איז געבליבן במסקנא אזוי. איך איך זאג אזוי, די גאנצע איז מיינס, אבער עטס וואס עטס זאגטס אז דא דא א אנדערע party involved, נו, שווער איך אז at least מינימום אין לי בה פחות מחציה, איך, יש לי בה, נישט נאר יש לי בה, כולה שלי, יא, ער זאגט אזוי, כולה שלי, ולדבריכם, לויט דעם וואס ענק טענה'ן דא אז דא דא אנדערע factors, זאג איך, at least האלבע מיינס. פיין. שבועה שיש לי בה, ואין לי בה פחות מחציה. פרעגט די גמרא יעצט, וכי מאחר שזה תופס ועומד וזה תופס ועומד שבועת זה למה? יא דאס די גמרא האט שוין discussed דאס פריער. ביידע האלטן עס. נעם ארויס א מעסער, שנייד עס אין האלב זאל יעדער גיין. וואס מאכסטו דא משוגע מיט א שבועה? די גמרא אמר רבי יוחנן שבועה יעצט גייען מיר אריין בעצם אין די נייע סוגיא. דא וועט מען זיין busy ביז מען ענדיגט היינט. און בעצם איז א גרויסע למדן משוגע, פיין. יעצט וואס איז די מעשה דא? זאגט די גמרא, פארוואס שווערט מען דא? נעם דיך יעדער איינער זאל נעמען זיין האלבע פון די טלית און אהיים גיין. זאגט די גמרא, ווייל אונז זעמיר דא חושד דעם מענטש, אז דער מענטש בעצם איז א potential גנב. פארוואס? ווייל איך האב מורא, שלא יהא כל אחד תוקף טלית של חברו משלי. אויב איך וועל זאגן אחלוקה איז מענטשן זאלן צוגיין צו די אויפן גאס א צווייטע מענטש, און זאלן אוועק שלעפן יענעמס טלית, און זאלן זאגן okay, מיר גייען אין בית דין, בית דין וועט צעטיילן און finish. עס קומט אויס, דער מענטש וואס אונז באשווערן דא, איז א מענטש וואס אונז קוקט מיר אן אביסל, אז ווען נישט די שבועה איז ער א גנב. נו, פארשטיי איך נישט, אויב איז א גנב איז וואס גלייבסטו אים? אויף פארוואס ביסטו משביע? פארוואס צוטיילסטו נישט די טלית אין האלב? ווייל דו האסט מורא די מענטש איז א גנב. אויב די מענטש איז א גנב, איז פונקט אזוי ווי ער האט נישט קיין פראבלעם צו גנב'נען האט ער נישט קיין פראבלעם צו שווערן. איז איך פארשטיי נישט וואס האסטו אויפגעטון מיט דיין שבועה? דאס איז די גמרא'ס קשיא. דו פארשטייסט די קשיא? פארוואס נישט? פארוואס באשווערסטו די מענטש? וואס? אבער יעדע מענטש וואס קומט דא אריין, פארוואס האסטו אים יעצט באשוואוירן? ווייל אונז גערעכט, אבער יעדע מענטש איז דער איינער, ווייל אויב דער מענטש איז נישט דער איינער איז איז א טעארעטישע זאך. ס'איז נישט אמת, ס'איז יעדע מענטש וואס קומט דא אריין זאג איך, אז אפשר האט ער סתם צוגאנג צו יענעמ'ס טלית און אפגעטראגן. גיי איך אים מאכן שווערן, און נישט נאר דעם, די משנה פארשטייט אבער איך וועל מאכן שווערן, אה! ניין, איך גיי נישט שווערן. איך פארשטיי נישט, ער care ט וואס שטייט אין די תורה? ניין ער care ט נישט. איז אויב אזוי, ווייל האט דאך נישט קיין פראבלעם צו גנב'נען. ממה נפשך, עס איז א סתירה מיניה וביה. אויף אזוי ווייט ווי דו ביסט אים חושד אז ער איז א גנב, זאלסטו אים חושד זיין אז ער איז א ליגנער. אה, איז יעדע שבועה איז דא אישתמיטה. נארמאל, שבועת מודה במקצת איז דא אישתמיטה. די גמרא גייט באלד פרעגן פון אנדערע שבועות. גערעכט. די גמרא גייט באלד פרעגן פון אנדערע שבועות. און די גמרא eventually גייט אפפרעגן די יסוד. די גאנצע קאנצעפט פון שבועה איז based אויף דאס, right? נישט אינגאנצן. קען זיין, קען זיין, קען זיין. דערווייל. אה, דאס גייט די גמרא, ב ב ב ב, ווארט, איין מינוט. ווארט, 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 לאז די גמרא אויסרעדן. so די גמרא גייט אדורכטון די, דאס איז די סוגיא דא. פרעגט די גמרא והא מאיגי דמחש חושד ממונא חושד נמי אשבועה אזוי ווי דו ביסט אים חושד אז ער גנב'עט געלט, זיי אים חושד ער שווערט פאלש. זאגט די גמרא לא אמרינן מאיגי דמחשש דממונא חושד אשבועה מיר זאגן נישט אזא זאך. פארוואס? ווייל מענטשן דאס איז אזוי ווי די מעשה פון די מילך אין די fridge, יא יענער זאגט אז עס איז געווען מילך, ער האט גענומען אין די fridge און יעדער האט געגנב'ט זיין מילך, האט ער געשריבן לא תגזול, ער האט געשריבן פרטי, ער האט געשריבן כל מיני גלגולים וואס עס גייט געשען, און די מילך איז ליידיג געווארן יעדן טאג, האט ער געשריבן חלב וואס סתם קיינער האט נישט געטאטשט, איז אזוי ארבעט אזוי ארבעט מענטשן, meaning נישט אלע עבירות זענען מענטשן equally עובר, גניבה ני, אבער אבער שווערן פאלש? שווערן פאלש שווערט נישט פאלש, א איד שווערט נישט פאלש, איז און אזוי איז עס טאקע, און היות מענטשן perceive ן לא תשא שם אלקיך לשווא, די עשרת הדיברות, אפילו לא תגנוב איז אויך פון די עשרת הדיברות, אבער וואס א חילוק, מענטשן נוצן לא תגנוב די גזירת חזל אז דאס מיינט נאר kidnap ן, וואס אפילו חזל נוצן לא תגנוב אויכעט אז כפשוטו אז ס'מיינט גנב'נען, וואס א חילוק, נישט די point. לא תשא שם אלקיך לשווא איז מורא'דיג חמור כי לא ינקה, ס'איז מורא'דיג שרעקעדיג, און ממילא מענטשן מענטשן וועלן גנב'נען ביז ס'קומט צו שווערן. so יעצט די גמרא גייט פרובירן צו ברענגען ראיות, מ'גייט אפפרעגן כמה פון די ראיות. so די גמרא, ס'מוז זיין מ'זאגט נישט מאיגי דחשיב דממונא חשיב דשבועה, פארוואס? דאי לא תימא הכי, האי דאמר רחמנא במקצת תניא ישבע ניין מאיגי דחשיב דממונא חשיב דשבועה. אה! איז יעקב ישראל געפרעגט. זאג יעדער מודה במקצת, איז איך פארשטיי נישט, פארוואס ביסטו משביע מקצת, ווייל דו האסט מורא אז ער זאגט ליגנט. אויב ער איז חשוד אויף דיך צו גנב'נען יענעמ'ס געלט, איז מיר חשוד דממונא חשיב דשבועה, דאס איז נישט קיין טענה. התם אישתמוטי קא משתמיט ליה כדרבה. אה! דאס איז נישט קיין טענה. ווייל מודה במקצת איז נישט קיין ליגנער, ער זוכט געלט, ער שאפט געלט. תדע, דאמר ר' בר אבין אמר רב חסדא, הכופר במלוה כשר לעדות, בפקדון פסול לעדות. אה, הכופר במלוה איז כשר לעדות. פארוואס איז ער כשר לעדות? איי, פסול לעדות זאל ער זיין, דארט איז נישטא קיין שבועה, ס'איז עדות. איז פארוואס גלייבסטו אים? איך גלייב אים ווייל ער איז שתמיטה. אמר ר' הודה תנא ר' חמא ר' רמי בר חמא, וואס אונז האבן געזען אן אייב שיעור היינט, האבן געזען רמי בר חמא זאגט אבער שומרים צריכים כפירה מקצת והודאה במקצת, ווער זענען זיי שומרי חינם שואלין את שכר ועשה אויך אין עמי דחושד וחושד ויעשה. איז דער חשד הממונא חשד השבועה אז לויט רמי בר חמא איז לויט רמי בר חמא איז איז וואס די מעשה דא? דא רעדט מען פון דו האסט דאך יעצט גענדיגט זאגן אז א כופר בפקדון איז פסול לעדות ווייל ער איז א ליגענער נו איז דער כופר אויב רשי איז מסביר א מורא'דיגע וויכטיגע נקודה פארוואס פרעגט ער נישט פון יעדע פון יעדע שבועת השומרים יעדע שבועת השומרים וואס איז די פראבלעם מיט די שומר די שומר זאגט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן אויב ס'איז גע'גנב'עט געווארן איז וואס וואס האסטו מורא? וואס דארף ער שווערן? ווייל דו האסט מורא ס'איז נישט גע'גנב'עט געווארן. און פארוואס דארפסטו זאגן דווקא לויט רמי בר חמא? זאגט רשי א מורא'דיגע מורא'דיגע gorgeous זאך, זאגט רשי אז ס'קען זיין יעדע שבועת השומרים זאגט. אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און ער זוכט צו שאפן געלט, ווייל ער דארף דאך יעצט שאפן געלט ווייל ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און ממילא ער גייט, וואס ס'קען דא זיין איז אז ס'איז געווען א פשיעה, און ממילא דארף ער צאלן, אבער ער האט נישט קיין געלט, טענה'ט ער אז ס'איז געווען א אונס. און ממילא יעצט איז ער נישט קיין ליגנער ווייל יעצט וויל ער צאלן. אבער לויט די רמב ם חמור וואס דו דארפסט האבן א מודה במקצת, איז פשט איז אז דו דארפסט דא האבן דארפסט דא האבן די זאכן. דא קענסטו נישט זאגן דא איז איז וואס איז די כפירה במקצת מיט הודאה במקצת? פארוואס פארוואס לייקנסטו לויט רמב ם חמור נאר דא שבועת השומרים ווען דו זאגסט אז אז האלב דערפון איז איז אז דו דארפסט מודה זיין א חלק. איז לויט רמב ם חמור איך פארשטיי נישט. איז ווי ווי איז די ווי איז די פקדון? דו זאגסט אז האלב פון אז איין קי איז דא און די אנדערע קי איז נישט דא. וואס די וואס די ווערטשאפט? איז דא איז דא דא איז דאך שוין נישט דא קיין שטעמיטע ווייל ווי איז עס? ביי דיך אינדערהיים עס דארף דאך זיין ביי דיך אינדערהיים. זאגט די גמרא והשתא, זאגט די גמרא ניין מעג די חשד אמר חשד השביעה, זאגט די גמרא התם נמי אישתמיטה קמשתמט, סבר משכחנא לגנב ותפיסנא ליה, איך גיי נאך טרעפן די גנב, און ממילא ס'איז טאקע גע'גנב'ט געווארן, ער זוכט די גנב, און ממילא בארגט ער צייט. נמי משכחנא ליה באגם ומייתינא ליה, ס'איז ווייט אוועק איך דארף עס נאך ברענגען. זאגט די גמרא, אי הכי הכופר בפקדון אמאי פסיל לעדות, נימא אישתמוטי קא משתמיט סבר אדבחשנא משכחנא ליה. אויב דו דו ביסט יעצט מחדש אז א שבי א ביי א פקדון איז אויך דא א סברא פון פון אישתמיטה, איז אויב אזוי פארוואס איז הכופר בפקדון פסול לעדות, זאג אייביג אישתמיטה. זאגט די גמרא, כי אמרינן הכופר בפקדון פסול לעדות, טאקע, אין הכי נמי, די תירוץ איז אין הכי נמי. הכופר בפקדון איז אויך כשר לעדות. פארוואס? ווייל ביי פקדון איז אויך דא אישתמיטה, ווייל ער גייט זוכן די גנב אדער גייט עס ברענגען פון די אגם. איי, פארוואס איז הכופר בפקדון פסול לעדות? פארוואס איז דא אזא מימרא? מען רעדט דא אז די עדים האבן געזאגט אז זיי האבן געזען בשעת וואס דו האסט געזאגט אז ס'איז נישט אמת, אדער ס'איז פופציג אדער whatever, האבן זיי געזען די בהמה ביי דיך אינדערהיים. כגון דאתא סהדא ואסהידו ביה דההיא שעתא אייתי ליה פקדון בביתיה הוה ידע אי נמי הוה נקיט ליה בידיה אז ער האט עס אין די האנט, אויב האט עס אין די האנט האט עס ביי אים אינדערהיים, אין אזא case איז כופר בפקדון פסול לעדות. פיין. נעקסטע ראיה, להא דאמר רב הונא משביעין אותו שבועה שאינה ברשותו. רב הונא זאגט אז יעדער שומר אפילו ווען ער דארף צאלן, יא לאמיר זאגן א שומר וואס צאלט, ס'איז געווען א שומר שכר, ס'איז געווען א גניבה ואבידה, איז יעצט דער שומר די הלכה איז ער דארף שווערן, פארוואס דארף ער שווערן? איז אזוי, אויב וויל ער זיך פטר'ן און זאגן ס'איז געווען א אונס קען ער שווערן, אבער אויב זאגסט ס'איז געווען א גניבה וואס איז די הלכה? דארף ער צאלן, יא שומר שכר צאלט גניבה, ער דארף שווערן, פארוואס דארף ער שווערן? לכאורה פטר'ט ער זיך גארנישט, זאגט רב הונא ער דארף שווערן שבועה שאינה ברשותו, ס'איז נישט ביי מיך אינדערהיים, אונז האבן מורא דער מענטש האט געזען יענעמ'ס לעפטאפ, ס'האט אים געשמעקט, האט עובר געווען לא תחמוד, ס'האט אים געשמעקט, און ער קען באשטיין עס צו האבן, זאגט ער ס'איז געגנב'עט געווארן איך צאל. כ'האב מורא דאס גייט געשען, איז ווען אפילו ווען ער צאלט דארף ער שווערן שבועה שאינה ברשותו, ס'איז נישט ביי מיך אינדערהיים, נישט מיין רשות. זאגט איך פארשטיי נישט, אויב דו ביסט אים חושד אז ער האט עס גענומען, ביסט חושד אז ער האט עס גע'גנב'עט, אז ער איז דער גנב, ער מסכים צו צאלן פאר דעם אבער ער איז דער גנב, אויב דו ביסט חושד אז ער איז דער גנב איז וואס העלפט די שבועה, נאך מיט חושד חושד שיעשה, אלא דאמר רב הונא משביעין אותו שבועה שאינה ברשותו, נאך מיט חושד חושד שיעשה, זאגט מיר התם נמי מורא ואמר, דמי קא יהיבנא ליה. ער טראכט אין קאפ אז איך געב געלט פאר דעם, אפילו מען טאר נישט, אבער איך געב געלט פאר דעם, און ממילא ער איז נישט קיין ליגענער, קען זיין ער איז א גנב, אבער ער איז נישט קיין ליגענער, ס'קען זיין אז איך זאג יא חשוד הממונה חשוד השביעית, אבער דער מענטש איז נישט חשוד הממונה, פארוואס? ווייל ער צאלט, איי צאלן איז נישט גענוג, נישט קיין נפקא מינה, ער האלט אז צאלן איז גענוג. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרב הונא, והא קעבר עלויה דלא תחמוד, איז דאך עובר א לאו אין די תורה ולא תחמוד. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין נפקא מינה צו ער איז עובר אויף א לאו, די נפקא מינה איז צו ער האלט אז ער איז א ליגענער אדער נישט קיין ליגענער, ווייל ער קען זיין א ארנטליכער מענטש, ער געבט געלט, ביי אים אין קאפ איז נישטא קיין עבירה, לא תחמוד לאינשי בלא דמים משמע להו, מענטשן טראכטן, מענטשנ'ס perception איז אז לא תחמוד איז מען עובר אויב מען געבט נישט קיין געלט, אויב מען געבט געלט איז מען גוט, און ממילא אין הכי נמי די מענטש איז עובר עבירה, אין הכי נמי בעצם ער איז ער איז א גנב, נישט קיין גנב, ער איז א לא תחמוד whatever איז ווייל ער געבט געלט, אבער אין זיין קאפ איז ער נישט קיין ליגענער, און ממילא קען מען גלייבן זיין שבועה. זאגט מרן ולהא דאמר רב נחמן משביעין אותו שבועת הסת, יעדע שבועת הסת איז נמי דחשוד אשמונה חשוד אשבועה הסת. איז דא נישט דא קיין אישתמיטה, ווייל דער מענטש איז א גראבער ליגענער, א מענטש וואס האט נישט קיין שום פראבלעם זיך אויפצושטעלן אין front פון איינער וואס האט אים נעכטן געבארגט טויזענט דאלער און זאגן להדם, דער מענטש איז ממש א חשוד הממונה. לכאורה איז ממש דער חשוד מיט די חשוד השמונה חשוד השביעי, אזוי ווי זי, הא דתני רבי חייא, א דריטע רבי חייא. שניים נשבעים ונוטלים מבעל הבית, אז ביי די חברה על פקוסי, אז די אז די די גראסערי. מיט די מיט די אנדערע זענען נשבע ונוטל פון די בעל הבית נמי כדחשיב דאמר חשש שבועה ותו דאמר רב ששת שלש שבועות משביעין אותו שבועה שלא פשעתי בה שבועה שלא שלחתי ביד שבועה שאינה ברשותי נמי כדחשיב דאמר חשש שבועה קיצור ער ברענגט דא אלע מיני שבועות וואס וואס דו קענסט מיר נישט ענטפערן נישט אמיתה. און אלע די זאכן זעסטו אז מען באשווערט מענטשן וואס אונז זעמיר פאטענט די סיבה פארוואס מען באשווערט זיי איז ווייל אונז האלט מיר אז קען זיין ווען נישט די שבועה וואלטן זיי געזאגט ליגנט, ווען נישט די שבועה וואלטן זיי גענומען מענטשנ'ס געלט וואס באלאנגט נישט פאר זיי, און אפילו הכי אלא מאי זעט מען לא אמרינן מכדחשוד דמנו חשוד השבועה. פיין, זעהט מען דא, מען זאגט נישט מכדחשוד דמנו חשוד השבועה, און פארוואס? ווייל מענטשנ'ס perception איז אז שבועה איז א ענין חמור מאוד, און אפילו מענטשן זאלן מסכים זיין צו גנב'נען, מענטשן זאלן מסכים זיין צו נעמען יענעמ'ס פקדון, מענטשן עובר זיין לא תחמוד, מענטשן זאלן טון כל מיני זאכן, ווען ס'קומט צו א שבועה, ער וועט אפילו זיין א תוקף תלי' של חברו, אבער ווען מען וועט אים זאגן שווער, וועט ער זאגן עד כאן, ער וועט מודה זיין, און ממילא, היות מען זאגט נישט מכדחשוד דמנו חשוד השבועה, וועגן דעם ארבעט שבועות. אמעיזינג, וואס מאכסטו משוגע?